Puilano lamsago hamsama kotama kokta entertainment channel asik kedegmani ulo hanya rotation malai firoka gising dini kaisa saire chikon sakhana lainai inke o saire o motivation botongo yenra bukisa khanawe shikinai inke sing bisi kok salayawi tini sing kisa khanaya chiwana shaka ke kahamge tongnai borok ereng muni mungno eba fake smile no happiness khinai borok kubi bu khabai jorari nai borok nini khano kwlaisa kheno bo nono bujinai nini laibo omo hai borok tongke nangbono langma tongsak logiri di je borok nini bage hamya sajaknai tofano bo o kokno ignore khainai o borok nono kubi hamjago joto borok no laibo kaham manani sikang hamya mano phia nangta kiridi o hamya no lairiwi hodi nini kapalo sijak tongmano change khaimaya example kulabu bar naithongno kholani hingke busu hamnaino samung rangnani sikang kosto khai samung srangkai se bethai kaham manani same omo haino chini laibubo hingke bab song tinini shayari te tinini motivation video omo singnongkha hingke nor jodi no channel ko talangi tonga hingke subscribe khlairidi te o video no sajagi tonga hingke like comment share khlairidi hambai।